Kamar saya itu dibolak-balik. Oh, ketemu lagi nih sama gua, tukang roti. Mau nanya-nanya sama tukang es, katanya punya obat batuk mujarab. Kebetulan saya lagi batuk ini, mau nanya sama kumis obatnya apa? Oh, caranya gampang. Ada komandan sini. Ya toh nih, Komandan. begini. Ini obatnya gampang, beli cukup. Apa itu? Ini Lah, tap. kok tap sih? Lah iya tap, kan aneh. Obat batuk tapi enak, tapi sembuh. Iya. Biasanya kalau batuk minum obat apapun sembuhnya susah. Iya, saya Ya kan? minum konidin masih bahaya batuk. Nah, Udah karena- lama ini. nah sekarang mau tahu yang gampang? Iya, iya. Lah nih. Telan dikit. Hmm. Nah, disedot, taruh begini. Tahan dulu. Nah, nanti kalau kira-kira udah kerasa gatal lagi, minum lagi begini. Nah, taruh. Nanti kalau kerasa gatal lagi, minum lagi begini. Gitu. Nah, lagi. Ya, insya Allah penyakitnya akan sembuh. Iya. Harganya murah, rasanya enak, gurih, halal, barokah, thayyibah. Ya, Iya. karena ada labelnya halal dari MUI. Nah, gitu. Nah, sekarang gini. Karena kamu batuk, sekarang batukmu biar sembuh, sekarang kamu praktekin. Udah saya gratis, jangan khawatir. Biasa saya mau orangnya suka sodako biar halal. Iya. Kita cobain. Cobain. Tipsnya kumis. Ya, Gratis. lagi dibukain. Nah, nih coba kamu masukin ke Aduh. atas. Makasih ya. Iya, cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Taruh dulu. Rasanya Wih, gimana? Enak Kenyang coy, enak. Enak. Nah, udah kerasa kata lagi kan? Iya. Minum lagi. Dikit. Mungkin karena ada unsur sodanya ya, pating gregal gitu di apa namanya tenggorokan. Minum lagi. Nah, Komandan mau minum, komandan? nyantai aja minumnya. Udah Buset, kerasa kata enak. lagi, minum lagi. Enak Rasa kawan. kata lagi. Tipsnya kumis. Nah, kerasa kata lagi, minum lagi. Saya. Aduh. Nah, selamat mencoba, selamat membuktikan. Ayo, buktikan, nggak perlu obat yang mahal-mahal. Ya, besok saya bikin lagi cara mengobati batuk tanpa sababiah, tanpa obat. Oke, siap dibuktikan. Bukan hoak, bukan bohong, tapi nyata. Inilah orang Islam. Inilah orang Islam yang mengetahui sejarah leluhur kita yang hebat. Sakit tanpa obat bisa sembuh. Tapi ini berhubung waktunya malam, jadi yang pakai sababiah aja yang gampang ya. Oke? Oke. Wassalamualaikum. Sampai jumpa.